kubera nta mikoro mu bisanzwe dufise yo kwikoraho ngo turafise ikintu twokwikorako ngo hajya abandi bikora mu kintu mu rugo twebwe naha tubaye n'ukuri zaho iwacu. Murakoze cyane. Ahantu ndabona hari umugisha vrema Imana yarahezagiye, ariko uburyo nabibonyemo ntabwo binezereje cyane kubera yuko barakenye, bari mu bibazo naho barose imigisha ariko baracyababaye. Rero muri make icyo nobwira abandi ba mama, abandi bavyeyi nuko uwonyaruka akabona aka video yofasha akita ku muryango uri aha ngaha bamerewe nawe vrema naho barose umugisha, ariko urabona yuko batanezerewe bitewe n'uburyo bibaza ukuntu bazorera abana. Hageze igihe cyo kwibaruka kuko aba bana mu bisanzwe ntibiyavukiye ku gihe, maze kwibaruka umwana umwe aramwibaruke mu ivuriro ryo kungara, ahantu kungara ni muri iyi zone nyene. Maze kumwibaruka bageze aho abandi bana babiri baca baratambama mu nda, kubera iryo vuriro ari ivuriro ritoya baca bavuga ati hogi rondera imoto tumujane i Bubanza. Bamaze kunshikana i Bubanza binashitseho uwa mbere yavutse saa 6 y'ijoro ari kuwa gatanu, twageze i Bubanza saa 7 z'ijoro. Abo bandi nace ndabavyara saa 7 zo kuwa gatandatu. Nagize umubabaro mwinshi cyane. Burya rero maze kubona nibarutse abana batatu narahabutse, ndaraba ubuzima ndimwo n'ukuntu n'abandose abana batatu. Je nakuze ndi umwana w'imfubyi, nta bene wacu mfise bo kumfasha kurera. Ubu nabona mugiye ko numuherereze mu nzu, nta mwana gihari novuga atazomfasha abo bana. Koko narabona ko ari umugisha Imana impaye, mugo harageze umwambaro umenga ndataye ubwenge. Rero kandi kugezana nino saha ico basha ndumva ko nkitaye ubwenge cyane, ndimva ati none ubundi ho nibabanshirira mu mugongo mufasha wanje ntashoboye gufata n'umwe ngo amumfashe, bishitse iyo ngwara anamufise ni hamwe nosanga no kukanigana kanitse ntashoboye kumumfasha. Nzofata abana batatu meke gute, nje mu ruzi gute, bigende gute, nukumese uduhuzu twabo ubu ndabona ko ari hatari bitanyoroheye. Burya rero hajya ndiko nataka ntakambira mwebwe abavyeyi burya murabe ico mwofasha, kubera naho abana barose n'ukuri nabi igihugu. Je ico nzokora nzorerera igihugu n'ukuri. Naravuze ati n'ukuri mumfashe uwongiriye impuhwe wese andose umukozi, kubera jewe nta kuntu mfise turonka ngo twiyemeza ngo turondere umukozi twomuhiki, ntacyo dufise tumana twebwe ubwacu, ntacyo dufise twokwiha. Muvugisha ukuri kugira Imana icinzira yayo. Ndibaza uwa 200 yoboneka, 200 ku kwezi ndazi yoboneka. Amezi atandatu nzo muri amezi atandatu uwo mukozi. Imana guhumugisha. Nibikunda nyuma yo mezi atandatu tuzora nimba bikunda dukwize nk'umwaka abana babe bariko barigira imbere. Mugore ka tube turafatira kuri iyo mezi atandatu. Muzompara imikashi uzombwira umurose hanyuma umpera imikashi ngo umenda murungikira ukwezi guheze. Murakoze Yesu. Imana ibahezagire bakeye.
wagaburiye abisiraheli bari mu butayu ubaha manu, wahambukije abisiraheli inyanja itukura baja muri Kanani, wageze kwa Pawulo na Asira bari mwibohero ubakurayo, aho ugeze hose vyakomeye vyose biba sawa nushimwe Mana. turabona mu kijyamo mwese mwiriwe bwakeye mugoroba mwize joro ryiza igitondo cyiza biva naho hereye hose. Iyi ni Budget Today TV together can move forward. Twabwiye yuko tugiye kuza turafasha mu bikorwa bitandukanye, nkuko mubibona twafashe urugendo runini cyane, tuvuye mu gisagara cya Bujumbura turi kumwe n'umukinyi w'amareresi cyangwa asanzwe ari indirimbo za gospel Abel Bubanza, tukaba turi mu ntara ya Bubanza, umutumba ni Mulamba ikomine Bubanza, aho twagiye kuraba umuryango uruka kwibaruka ubushuri abana batatu. Ni umuryango twabonye ubuzima ubayemo nabo bana, tavuga ati ibintu ntibyoroshye, bavuga ati nk'abantu dushaka gushikana amakuru kure, reka twimvire ko twobafasha, reka rero tugende tubereke aho hantu, twongere turabe abo bana byose turabe uko bimeze, bandanye mudukurikirana. Twabwiye ko tuje kuraba umuryango Imana yahezagiye ikaba kwibaruka ubushuri abana batatu, nkuko mubona turi kumwe na Abel Bubanza na madame wiwe, twari kumwe na Dani basanzwe bakorana muri filime Injya series. Twabwiye yuko tugiye kuza tubafashanya abarundi, twige gufashanya, twige kugira umutima w'urukundo. Tuvuye mu ntara ya Bujumbura, uyu munsi turi Bubanza, komine Bubanza, intara ya Mulamba, zone Mulamba, intara ya Bubanza, komine Bubanza, umutumba ni Mulamba. Tugira rero tuganire n'umuryango, turabe abana, turabe umugisha Imana yashoboye guha uwo muryango, tunaganire bimwe mu byatuzanye ngaha, na cyane ko dukwiye gufashanya. Ari abantu benshi akantu ngena navuze, ari abantu benshi banywa aka video tubwira yuko dukwiye gufashanya nk'abarundi, twamwe turangwa n'urukundo, ariko hari ababonye video barayirengagiza, hari abambeshe bambwira ko ari cyo batanga ntibakimpa, nta kundi zarashitse, ariko Imana irababona. Abel, gato tubanze tuganire gato. Mu by'ukuri Abel, uri mu bantu benshi nerese video yuko no ukoza gufasha uyu muryango, ariko uri umwe mu bantu bashika nk'ibihumbi 200 nashoboye kwereka video no kubwira ko twufasha umuryango, ariko atacu bakoze ko ukaba yumviye yuko kuzana umuduga wawe no kwitanga ushobore gushika kuri uyu muryango. Igiki cyabiguteye? narakozwe ko nararavye ivyo nyeretse, hanyuma ndakogwaho ku mutima, numva noza gufasha aba yego cyabiteye. Ni benshi babonye video ariko babura uwo mutima, kubera iki mu gihe tuvuga yuko gufasha ari umugisha? Abel washaka umugisha wenyine cyane abandi barundi biyumviriye? Oya, je umugisha ndabushaka, kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko gutanga biza n'umugisha. Rero je umugisha ndawukeneye, abo bandi sinzi nimba barawurose barakwije, ubwo je ndacashkeneye Imana igume yongera. Iyo utanze Imana ica yongereza, uravyumva? Rero sinovugira abo bandi ngo babibonye gute, mugo jewe byarankoze kuko narimenyereye kubona iyo umuntu avyayo ubushuri, nahora mbona abategetsi imbere baza kubafasha, arige nahora mbona madame president Denise Nkurunziza aja kubafasha, nkabibona mu mateleviziyo. Rero ubonye uzanye ijya video, nabonye yuko mbe abo bantu ntibarabafasha, sindi canke barabafashije ntabyo namenye, ubwo nabonye ko abo bantu batarabafasha. Rero nca numva nanje nuko gwako ati nubwo je ntari umutegetsi, mubwo naje imbere y'Imana, Imana yagohezage nayo kwitwa n'umutegetsi, avuga ati ndabagarukire kuko bikeya ndabifise twosangira twanezerana n'abana, canke nkagura ubuyi abana bakazobaha n'imisi ngahe, canke nkagura agasabune bakaboza imisi ngahe, canke utuvuta
ivyo bintu Imana yarabimpezagije nubwo ntafise umurengera rero naciye nkogwa ko ndavuga ati nzoza byinshi tuza kubimenya nashatse ka intro gusa byinshi tuza kubimenya tubone n'abana ndi usanga atari navyo usanga atari abana nk'ubu nyene kandi ucimbaza nkigira nga nk'umuntu sata abana bavyaye kandi ibyo bintu babishikanye indani sinobikatisha kubera nabo ndabo reka tubanze turindire batwereke umuryango turaza kuganira twese yego shaka kubwira twarateguye kubwira naragerageje wotwereka umugisha Imana yabahezagije kugira turabe abamarayika vraiment batatu baziye rimwe urumva ko ari umugisha udasanzwe mudufashe mutwereka abana turabe hama natwe tubashikirize agashimwe twashoboye kuronka tuganire n'umuryango tuganire na Abel Nduwayo na madame wiwe bashoboye kwiyumvira kuza gushigikira uyu muryango ni ikintu cyo gushima kuko ni ibintu biba gake cyane ngaha mu Burundi aho ushobora kubona umuryango wibaruka abana batatu ni ikintu kidasanzwe vraiment niyo mpamvu baba ari abantu baba bakwiye gushigikirwa abantu baba bakwiye gushimirwa cyane gose tunatera kamu n'abandi kandi bataragira icyo bakoze canke aba indongozi zacu na cyane première dame ubutumwa bumushikire ahari hose kugira ngo dushobore gushigikirana mu buzima bamwe bose baba babayemo nkuko mubibona ibi ni ibintu Abel Nduwayo yashoboye kuba yo kuyungunganya araronka naramubwiye ati uyu muryango urakwiye gufashwa kugira ejo canke hirya yejo tubandanye tubona rwa rukundo twari dufise abarundi bamanye kuva kera nkuko mubibona rero Abel Nduwayo twashoboye kuyungunganya ibintu biraboneka hari abantu benshi nabwiye yuko twofasha uyu muryango barabona video barumviza audio barambwira ati tuzoraba dufashanye tuzoraba tuguterere tuzoraba nihagera ariko narabuze numwe abambesha Imana babone abambwe ko ari cyo baza kumpane bakimana babone hama reka turaba abana bashoboye kuvukira rimwe tuganire nibaza yuko ubu sagaseshwa rumuri abana barabonetse ubushura abana batatu n'agashimwe kashoboye kuboneka karabonetse nibaza ko ari umunezero udasanzwe ni ibintu byo kwishimira ni ibintu byo gushimira Imana cyane gose Abel nizere ko ubu ni sawa abana babonye ubu nemeye kabisa nemeye kandi ndanababwira ati felicitation canke hari abaca bavuga ngo muribaruka ariko uvuze ngo muribaruka uburyo muravuga ngo muribaruka ni nk'abakubwiye ngo uracafise inda uzibaruke je niko mba numva bavuze ngo muribaruka abakubwiye ngo uzibaruke none namwe mwaribarutse ndavuga ati ahubwo musubireyo musubireyo nyene mugabo Imana iciye hezagira nk'abandi bane bumva bose usanga babaye benshi kubera Imana nyene yafise ukuntu kwishihezagira ubona ko yabayezagirije abana batatu warige ugira gutyo ukasanga haje abandi batatu batandatu usanga dufise abana usanga babaye 10 mugabo abana numugisha nivyo gushira kandi umva umuntu arose umwana umwe bavwita umugisha babiri ni umugisha batatu umva iyi ni migisha myinshi umwana umwe numugisha babiri ni migisha batatu ni migisha myinshi ego nibaza ko uyu numugisha vraiment uyu muryango washoboye kuba woronka wo kwibaruka abana bashika kuri batatu tugira tugane Abel shaka tuganire naba bavyeyi nawe kandi uze kuguma hafi turaza kuganira kugira twereke abarundi n'abarundi kazi yuko mu Burundi dufise imigisha byose bishoboka kandi dufise n'abantu b'umutima kandi b'urukundo je ikintu cyambere maze mu mpendera umwana sivyo fasha tangura vyimenyereze uko niuja aha tweretse ko usanga nawe ari mu kubihereramwo akamuronka mama ni wowe wose abana egome tugushimire cyane cyambere na mbere tunagukeza murakoze ego umupapa nawe ni papa misawa ego murakomeye ego Imana ibashimire cyane kumugisha mwahawe ego me mama ikibazo cyambere abana barafise amazina egome
mufise yitwa nde? Oya yitwa irakoze rahayiroye. Rahayiroye ni umuhungu n'umukobwa? Umukobwa. Uzi ko nanje nitwa irakoze? Urakoze. Uwa mbere nawe yitwa irangabiye Miriam. Uwa kabiri yitwa Mugisha w'Imana Yosuwa. ubwo so wanyuma naragumarira yarashavuye kubera yavuganye kabiri. Uwagira kabiri. Ego ni Mugisha w'Imana Yosuwa. Uwa mbere irangabiye Miriam. Uwa gatatu yitwa irakoze rahayiroye. Ego. Jinagira kujya bavuga ngo amahasa ugasanga bukuru na ciza aho bica bigenda gute? Nako ano bukuru na butoyi. Bukuru na butoyi. Bukuru nujya bafise. butoyi nuwo. Uwa gatatu nawe butonde. Ni bushuri. Uwa gatatu niwe bushuri. Ega hariho bukuru na butoyi hanyuma uwa gatatu acaba bushuri. Ego ubu yahoze. Tubwire n'abahungu bangahe n'abakobwa bangahe? N'abakobwa babiri n'umuhungu, hagati ni wari umuhungu. Ego wa mbere n'umukobwa, wa kabiri n'umuhungu, wa gatatu n'umukobwa. Ego. Ni gute umenye ko bakurikirana? Barakubwiye ati hatanguye uyasubire. Ego gituma narabimenye. Umwe yavukiye babiri bavukiye kwivurira ubundi atavukiyeko. Byaciye kure gose byarangoye cyane. Ni Imana yarokoye agahanga kiwanje. Tugira rero tuganire mama mumfashe kugira hore tuganire n'abavyeyi neza. Reka nicare kugira tuganire byiyaguye. Ubu rero Abel ngira mbanze ndababaze wewe wumvirize gusa. Shaka tuganire kuko je ikintu ca mbere na mbere narumvise yuko hari umuryango washoye kwibaruka ubushuri mu ntara ya Bubanza. Ndashimira cyane umuntu yitwa Esperance, niwo muntu yashoye kurungika video muri groupe. Ndabona video yuko hari umuryango wibarutse ubushuri, maze kububibona ndavuga ati uyu muryango yakwiye gufashwa. Ndamubaza neza no uyu muryango ubayeho gutemeze gutambwira ati umuryango ahantu baye umuryango novuga ko ufise amikoro make, babaye mu buzima butoroshe, ati ntibimeze neza kandi ahantu bavuye kuvuriro nta bufasha bigeze baronka mu gihe twahora tubona umuryango yibarutse ubushuri babafasha mutambukanye mukuru w'igihugu akasanga bafashije n'izindi ndongozi zitandukanye. Jero cyandi yumvira ati reka ndabe yuko nusabira aba bantu bufasha. Narashoboye kwegeranya abantu ndarungika ubutumwa n'akavideo mu bantu benshi bashoboka bashika nko mu bihumbi 200, ariko benshi bambwira turi mu bukene, abandi ngimana yamuhaye izobabona ngizobarera, ngimana ngo yashoboye kuba muhangira afise ngishizo bagaburira. Ariko ndavuga ati none hari Imana izozanira umuntu ikintu, ninde rahura n'Imana muri mwebwe? Nta numwe. Imana n'abantu nyene, ego sindi Imana ariko Imana yoncamo canke kankoresha. Shaka rero mama tuganire kuva mutaribaruka gushika uyu munsi mufise abana, kuko twarumvise yuko umupapa asanzwe afise ubugwayi, niyo mpamvu muza kubona cyane nza kubaza umumama. Ego hama icambere na mbere amazina, shaka kumenya amazina y'abavyeyi. Mwitwa bande? Cyo nitwa Sinzinka Didas. Ego mama namwe? Jani twaniyo saba Pasikazi. Ego Pasikazi, yashaka umbwire kuva ubuzima bwawe kuva utangura kubaka ugwawe na Didas. Cy'ubuzima bw'wanje n'ubuzima bugoye kandi buhambaye kubamo. Je rutangiye kubaka n'umufasha w'iwanje maze gutwara inda ya mbere, niho umufasha wanje yaremba gose n'iyi ngwara. Maze kuremba n'iyi ngwara nye twarahuye n'ikintu cy'ubukene, koko nabyariye mu bukene kubera nterashiwe kuja kwitasha abandi. Kubera
nta mikoro mu bisanzwe dufise yo kwikoraho ngo turafise ikintu twokwikorako ngo hajya abandi bikora mu kintu mu rugo twebwe naha tubaye n'ukuri zaho iwacu agaparase turimo ntabwo ari akiwacu oya kandi birabaye nabyiza ndabishimye n'ukuri ndabashimiye ko Imana yabarongoye kubona mushitse na hano hantu hari gihe turiko turatakamba mwo kwiyumviye ibyo byose abo bantu n'abandi bose bazi bavuga uko ariko ibintu ari sawa kandi n'ukuri ndabashimiye ko mugeze ngaha ndibaza ko mwabibonye ubuzima bwacu ukuntu bumeze je naramerewe nabi cyane gose umufasha wanje uko abayeho n'umuntu agenda duduka ahageze nihagwa naho aba yarose aho kanote ngo agiye gusuma kari mu mufuka ingwara imufasha torata agatora ubwenge ka kanote yataye aha turi mu buzima buzimbye mbere je aho mariye gutwara inda y'aba bana naragwaye cyane ndasesererwa umuntu narifise umuntu akomeye neza ankurikirana ikaye ndagwara ndagera kure ndagenda no mu bitari Bubanza ndavayo hama hageze igihe cyo kwibaruka kuko aba bana mu bisanzwe ntibihavukiye ku gihe maze kwibaruka umwana umwe aramwibaruke mu ivuriro ryo kungara ahantu kungara ni muri iyi zone nyene maze kumwibaruka bageze aho abandi bana babiri baca baratambama mu nda kubera iryo vuriro ari ivuriro ritoya baca bavuga ati hogi rondera imoto tumujane i Bubanza bamaze kunshikana i Bubanza binashitseho uwa mbere yavutse saa 6 y'ijoro ari kuwa gatanu twageze i Bubanza saa 7 z'ijoro abo bandi nace ndabavyara saa 7 zo kuwa gatandatu nagize umubabaro mwinshi cyane burya rero maze kubona nibarutse abana batatu narahabutse ndaraba ubuzima ndimwo n'ukuntu n'abandose abana batatu je nakoze ndi umwana w'imfubyi nta bene wacu mfise bo kumfasha kurera ubu nawe namugiye ko numuherereze mu nzu nta mwana gihari novuga atazomfasha abo bana koko narabona ko ari umugisha Imana impaye mugo harageze umwambo n'umenga ndataye ubwenge rero kandi kugezana nino saha ico basha ndumva ko nkitaye ubwenge cyane ndimva ati none ubundi ho nibabanshira mu mugongo mufasha wanje ntashoboye gufata n'umwe ngo amumfashe bishitse iyo ngwara anamufise ni hamwe no sanga no kukanigana kanitse ntashoboye kumumfasha nzofata abana batatu meke gute nje mu ruzi gute bigende gute nukumese uduhuzu twabo ubu ndabona ko ari hatari bitanyoroheye burya rero hajya ndiko nataka ntakambira mwe bw'abavyeyi burya murabe ico mwofashe kubera naho abana barose n'ukuri nabi igihugu je ico nzokora nzorerera igihugu n'ukuri naravuze ati n'ukuri mumfashe uwo ngiri impuhwe wese andose umukozi kubera jewe nta kuntu mfise turonka ngo twiyemeze ngo turondere umukozi twomuhiki ntacyo dufise tumana twebwe ubwacu ntacyo dufise twokwiya twoza guhenda umuntu w'abandi ngo turondere umukozi ntigikunda umukozi wino wahembwa kangahe baza umukozi wahembwa nkangahe ku kwezi burya rero je n'ukuri ndiho mu buzima buzimbye kugeza naho n'utwambagwa ntaronka tubwire mama umukozi wo ngaha yobahembwa angahe ku kwezi amafaranga ashoboka mutavuze ati nuko dushaka ibi nibi uwo ubona kandi tuvugisha ukuri kuko muhore gato ndabasabye tuvugisha ukuri kubera ibintu birimo ukuri babirimo n'Imana muvugisha ukuri nimumve yuko umukozi yohembwa 30 kubera habonetse uwo yatanga cyangwa uwo muriha muvugisha ukuri kugira Imana icinzira yayo ndibaza uwa 200 yoboneka 200 ku kwezi ndazi yoboneka nzobira amezi 6
amezi atandatu ndenzo muri amezi atandatu uwo mukozi Imana iguha umugisha nibikunda nyuma y'amezi atandatu tuzora nimba bikunda dukwize nk'umwaka abana babe bariko barigira imbere umugore ka tube turafatira kuri iyo mezi atandatu muzompara imikashi uzombwira umurose hanyuma umpera imikashi ngo umenda murungikira ukwezi guheze murakoze Yesu Imana ibahezagire bakeye mama icyo ni ikintu cyiza cyo gushimira Imana Imana yaguhaye umugisha ntishaka kubura umugisha wo kugufashurira abana uwo mukozi niyaboneka uzobandanya uzotubwira ko yabonetse hama twe tuvugane nawe hama ukwezi guheze tukaba amafaranga turamenya uburyo amushikira hama mama mwavuze yuko mwibarutse umwana umwe ari vendredi kwa gatanu abandi mu bibaruka ari samedi ubumenga kugira wibaruke ubanza gukora ecography ntiwari wamenye ati kufise abana batatu canke vyabaye giturumbuka usanga ni batatu atavyuze narinze ko ari babiri naho ntivyo byatahuritse neza burya dogiteri akimbare yambwiye ati ni babiri mugabo baragerekana simbona ko ari abahungu canke ari abakobwa acampa randevu yo kuzogaruka Mairande yo kuzogaruka rera imiti yanyandikiye narayifashe maze kuyifata Mr. Rahera nari kusubirayo kuwa mbere ariko cyafatwa mijoro ryo kuwa gatanu narinzi ko ari urukoko rusanzwe rutashobora guca gongirira nabi ariko maze kugera kwivura narinzi ko ngiye bampe imiti baca basanga ati byari byo byose ikibazo ugiringo c'imiti cyaheze kitereko cyamaze kwiyugurura ahubwo ugira ikibazo je nanje kubera navuga ati Imana ko hataragera nukuri ndagize ikibazo koko nagiye mbona umwana umuganga ambwiye ati ahubwo mfashe umwana yaje umwana nca mbona umuganga aramwakiriye ambwiye ati mugabo rero hariyo n'uwundi agize uko ati ahubwo batambamye ni babiri basigayeyo hano batari komana acavuga ati ubunyene nimurondere tureka tukurondere ambirasi ikujana telefone ngujanye umugwayi Bujumbura abaganga ati nyabona ntiyopfe Bujumbura ngo igaruke igusangino uri no kungara urabona ni kure ihiga imoto baci bararondera imoto ubwo nyene tuca turamanuka twamanutse ku moto zibiri je n'umuganga yanyakiriye twaramanukanye aramperekeza n'uwundi demayi twari kumwe abaganga bashoboza kubyura uwundi muhana wari hepfo y'ivure bacabwira ati nyaruka utwaze ubu mu mama umwana abandi baje badusangayo naragize ububabare bukomeye mama nibarabara twabonye gushika ngari meze nabi cyane gose urashoboye gufata urugendo rwo kuva ngaha ushika ibubanza wibarutse umwana umwe abandi bana babiri bari munda kandi rero hamubonye mugeze kujya mwavuye ibubanza ndamangane yo kuva ngaha no kugera iyo navyariye uwo mwana wari umaze kwibaruka yaciye asigara kuvuro cyangwa mwagiye mujanye nari maze kwibaruka yasigaye inyuma mba ndagenda mugo nawe baci bamushikana mu masaha 7:30 kubera byabaye ngombwa imoto ntitwazironkeye rimwe imoto yaragoranye kubera hari saa 6 y'ijoro imoto yagiye kuboneka twe twamaze gushika ibubanza bo bashitse saa 7:30 natwe twashitseyo saa 7 kwibaruka abana batatu uwa mbere akumva ko wamwibarutse neza babiri byo byagoranye warakorewe cesarienne canke nabo nyene bavutse nkuko wa mbere yavutse bapfutse nkuko wa mbere yapfutse barankurikiranye baguma bantera amaserumu bashiramwe n'imiti itandukanye harageze masaha 7 numva abana nyene baratandukanye macaraza uwundi nyene carakurikira bose babangabiriye rimwe n'ukuri Imana yarakoze yaratabaye mama wamaze igihe kingana gute mu bitaro kuva wibarutse kubera abana bari bapfutse batageze nabavyeyi tariko 8 z'ukwicumi aha ndahamaze indwi zibiri mucamo byumva itariko 8 z'ukwicumi ubu ni le 28 cameraman ni le 28 ni kuvuga hazi miss 20 ni kuvuga indwi zitatu 14 jours
hama mama tumaze kubona yuko mukeneye ubufasha twarasubiye kuyungunganya turaye kubufasha buboneka kandi urazi yuko naho mu Burundi tubeshi babaye mu buzima butandukanye akajambo bwira abantu bafise icyo bufasha canke icyo bishoboje gusumba mwebwe akamubatera kugira bashobore kubafasha kugira ngo umugisha mwahawe muze mu bungabunge neza akamuno batera twebwe na twarose abana nukuri n'ubu ntibintera isoni kubatakambira ko muri abavyeyi kuko ndabahishije ntacyo noba nkoze nababwiye ko nahatari wacu kandi umufasha wiwanje ntashoboye yuko yorondera ngo arondera agaparasera tunicaremo turereremwo aba bana aha birashika n'ubundi bakahadukura beneho birashika nukuri uwo mugisha tukawamangarana mwibarabara nukuri nuwo kumva uwo muhamagaro ukuntu w'intambako yoduteza nukuri Imana si twebwe twozomuhemba kuko umwe wese akora ngo Imana izomuhembe kuko Imana niyo izohemba uwakoze kandi igikorwa cyose umuntu akorera mu isi kirandikwa hageze igihe cyo guhembwa umuntu azohembwa nukuri kuba mbayeho jewe hajya natakamba ndazi navuze byinshi muri kajya kafite icyo natakambye cyose ni cyari ku mutima kandi mbona kimbangamiye kuba mbayeho navuze ati n'umwana umwe narimaze kuronka kubera urubyaro rugira kabiri ati n'umwana umwe narimaze kuronka byari bindushije kugira ngo ndamurere byari bindushije kugira ngo ndamurere n'ahantu nyamba ntarose ibyo ntarose aho nkore tasha cyangwa uwo nza gufasha kugira mpe ahantu ntogereza kuri mutwo no mugaburira ngumye ngaho ni hamwe n'ubundi twokwishwa n'inzara sa ahantu ufise ngo norima ngo noronka ngo utwo ngaburira umwana oya naho mbayeho rumva nayandi aha mvugira muri besha aha barabizi n'ababanye basanzwe babizi nukuri jewe nico ndagisaba nukuri kugira nukuri natari mwebwe nimwe mwegera imbere nukuri mudishikara kutudodorera turabe nukuri aho natwe twokwege ku musaya nukuri nta dufise twege ku musaya kubera naka gasago tunarimwe na nino sa imvura iguye turahagarara imvura iguye turahagarara tukanyagirwa ntaho turambika umusaya urumva hano twatubaye turatse indaro Imana ibikoze naho tukunguruza urumva Imana naho yobikoze urakoze na cyane cyane akamunotera no gatera umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kuko heshi nagiye numva aba mama bibarutse ubushuri yagiye arabafasha nibaza yuko tugiye kugerageza turabe yuko ubutumwa bumushikira ariko narumvise yuko naragirageje kwiragiza kajya ka video barambwiye ko kamushikiriye reka nizere yuko umwanya n'umwanya nawe ashobora kuzobashimira kandi ashobora kuzobona iyi video niyabona iyi video azibuke yuko ari umumama w'abamama ari umuvyeyi w'igihugu nkuko tuvuga se barundi ujya nawe ndamwita mama w'igihugu nizire yuko vraiment aba bamarayika bakwiye gufashwa kugira babayeho neza ngaruka gato kuri Didas musanzwe mukora iki mu buzima bwa misi yose uretse yuko musanzwe mufise akabazo k'ubugwayi twebwe nga abantu nyene bibereye ngaho niko nyene turagenda nyene tukahiga aho kanoti turondera utufungurwa twaje dusanga iyo ngwara yatukubise hasi iyo tugenze rero abantu mbere bakadutora hasi tugasanga twaguye hasi urumva rero aha anya naho tugendagenda nyene nk'abantu mbere n'abantu mbere bamambwira ati wewe nturi umuntu kweri wo guhiga akantu k'akanoti kuko hargohe uzogenda nk'ahantu ugasanga waguye aho hantu ugasanga ata muntu muri kumwe ukaca usanga waguye aho nyene aha anya no muruzi jewe si nshobora kugenda ngo ndiko ndagenda njabuka inzuzi yego kweri warigeze ugerageza nko kuba wo kwivuza iyo ngwara yego kwivuza nayo yivuje mugabo iyo miti bampa wapi no
ni ingwara ya gute musanzwe mugwaye mudusobanurire neza kuko ingwara ziratabwa ati ingwara ngo ifatuku yitwa kunuko urumva iyo ngwara genza numva gusa yangu naguye hasi urabona hose aha kamera hindukira uko bereke neza hindukira uko oya uko nibaza yuko mubibona uretse yuko aba bana bakeneye ubufasha nibaza ko n'uyu mupapa akeneye ubufasha n'ukuri agakiriye ingwara agashobora kurera umuryango wiwe kuko twese twaremwe mu bitandukana ariko tugira umutima wo gufashanya hama Didance ukimara kumva yuko wewe Didance n'ubushobozi usanzwe ufise wibarutse ubushuri wavyakiriye gute navyakiriye neza kweri kuko Imana yaguhaye ubutungane bwiza nawe bwakira nkuko ibuguhaye kweri naciye nshima Imana ndavuga ati Imana uragize neza yego nawe ikintu ufasha kubyerekeye aba umugisha ubufasha wose aba bariko batwumviriza canke abazoshaka kubona iyi video kuberekeye abana mwibarutse canke kubugwaye usanzwe ufise jewe ubwo bufasha mubumpaye kweri noshimira Imana nkavuga ati ego kweri tibyo bavyiza kuko kuvuzwa n'umuntu akugiriye neza nawe urashobora gushima ati Mana urakoze ego kweri mama dusa n'abarangiza akabazo nashaka kubabaza urabona abarundi twamye dufite umutima wo gufashanya nta aba bantu bungaha hafi yanyu bashoboye kuvuga ati reka dufashe uyu mumama ko yagiriwe umugisha akaba atishoboye abo ngaha babaye ko muri iyi minsi bari bampaye ko kurya nari ko ndafungura minondo yego mama ikintu navuga reka dusa n'abarangiza kuko nibaza ko byose mwavyumvise nta kirenga kuri iki muza kumva nta kirenga kuri iki muza kubona abana batatu murababona na madame ya Bere muramubona nukuri uyu n'umugisha udasanzwe ikintu gikenewe n'ubufasha n'amasengesho n'umutima w'urukundo twama abarundi twamanye kuva kera oya Jesse narimwo abarundi bamanye kuva kera gushikana uyu munsi rero ujya mutima tubandaye tugaragaza kuko ndababwira akantu kamwe murambona Afrimax TV yo mu Rwanda hagira akantu kaba bagafasha hakaboneka n'amamiliyoni kubera iki twebwe bitokunda nizera ko byokunda kuko utanze icyo ufise uburundi tuba mu Burundi turi miliyoni 8 nizera yuko naho babantu igihumbi bagatanga igihumbi nyene urumva yuko ubufasha bw'aba marayika boboneka gato Abere gato mama nawe atubwire uko ico yobwira abandi ba mama nkawe kuko yabonye undi mu mama yashiye kugirirwa umugisha udasanzwe madame Abere akantu umva woshikiriza byinshi twabivuze byose twabivuze akajambo woshikiriza abandi ba mama nakaye murakoze cyane ahantu ndabona hari umugisha vraiment Imana yarahezagiye ariko uburyo nabibonyemo ntabwo binezereje cyane kubera yuko barakenye bari mu bibazo naho barose imigisha ariko baracyababaye rero muri make icyo nobwira abandi ba mama abandi bavyeyi nuko uwonyaruka akabona aka video yofasha akita ku muryango urahangaha bamerewe nawe vraiment naho barose umugisha ariko urabona yuko batanezerewe bitewe n'uburyo bibaza ukuntu bazorera abana rero abo ba mama bashizemo inguvu bagafasha nukuri Imana yo mwijuru yohabwa icubahiro yego ego Abere tutarandiriye hari akandi kabahasha twashaka gushikiriza kazogufasha kumbure mu tundi tuntu uzokenera shimira n'uwo twashoboye gufashanya iki gikorwa sindamuzi izina ariko ni Odase Mbonimana niwe yashoboye kumfasha niwe yashoboye kushikana ngaha niwe yashoboye kugira dushike muri iki kibanza mama mwo kwakira akabahasha twashoboye kuronka kazobafasha mu tuntu tumwe dutandukanye kandi bandanye usenga Imana byose birashoboka
Abel akajambo gusa n'abarangiriza ko kugira duheraheze ubutumwa bwavuzwe kandi bwaravuzwe nta buzovugwa busumba ubwo bwavuzwe akajambo gusa n'urangiriza ko kugira ubwira abarundi n'abarundi kazi ubwira abakunzi bawe abakunzi basanzwe bakurikirana filme zawe n'abarundi muri rusange. Je akajambo novuga nuko ubiravye uyu muryango urababaje hama twagize uburyo bwose turazana kamera kugira tuvyereke beshi nizere ko bizawugira kure rero ko bizawugira kure twosaba abantu bakogweko tukamenya inkuru kare tukaba twagiragije ibyo dushoboye ariko sikirenga kuko natwebwe ntitwifashije birenze ariko twagiragije ko dushoboye hanyuma nkuko twemeye tuzobana yatubafasha nemeye kuriha umukozi mu 200 amezi 6 ndavuga ati nzongera reka mvuge ko nzoriha umwaka ndavyemeje apana ngo nzongera nzoriha umwaka muzokwama mwambariye umukozi abonetse muzobimbarira hanyuma je nije nzoza ndayamurungikira kuri mikashi nta kibazo nibaza ko uwo mwaka ugeze abana baza bariko barisununura canke nabandi bahezagiye abandi beshi babonye ibikorwa bagahezagira rero ikindi je nukuri sinonezerwa nka hamwe no bandi bujumbura ndaye ndiye nkasanga nk'ubu wewe uraye ubusa nibishika ukaburaye ubusa uzomba renda ashobora kuba nuronka n'igihumbi ugasanga urakiguze akantu urarira kugira uronka amabere ntibizoshikura ari ubusa uzopfuma umbwira nufuma ndonka n'igihumbi canke 2 nkakiguha tugasangira murakoze Imana ibahezagira. Abel gatoya kuko ibisaye ko tuganira ukuri kandi twigishanye urukundo kandi twigishanye ukuri kandi twirinde ubujyajya abarundi ni beshi bokora nk'ibyo twakoze byo gushika ngaha nk'ibyo bakoze ko hari akantu washoye kuronka akamutse ni beshi babonye video barazirengagiza ni beshi nabwiye bambwira ngo Imana irababona izobaha ico bafungura yabamuhaye babona nta mafaranga dufise tuzokubwira ntwayaronka n'abambeshe bose Imana bahezagire. Abel akantu bona n'igiki gikenewe mu Burundi kugira hagaruke wa mutima wo gufashanya umwe abarundi bamanye kuva kera. Imisango simo umutima w'urukundo abarundi barawufise ahubwo ikintu gihari hariho kunegirije ikintu keshi inkuru ziduca ko zica mu Facebook mu WhatsApp yishitse naje harizo nirengagizwa saa zirengana kugira uyihe inguvu nico kigoye ako ndazi yuko abantu beshi ndazi babonye nibamara kubona iyi video je ndizera neza ko uyu mama bazomufasha kandi ndazi ko tuzobona inyungu z'ikigo twakoze ntihazobura abantu bakogwa ko baza gufasha rero sinobwanga abarundi ntibagifashanya oya abarundi barafashanya kuko abarundi barakundana ahubwo gusa nk'ubu we uri hari Bujumbura kugira uzomenye uyu mama ko vyashitse ari ngaha si kintu coroshe ni nka kujye twavuze ati mama Burundi ntiyaje kumushigikira hari gato kubimenya nawe ntibica vyoro ari gusangira atamenye raporo cyangwa ugasanga afise beshi bafasha bigenda ku murongo ugasanga arabandi bariko barafasha mu bushikiranganje bwo gufatana mu nda ugasanga ni etape ari gusanga we uzoshikira nk'umezi 5 urumva ntitwovuga ngo ntibamufashije canke nuko ataragera canke nuko batari bwabibona abandi ndizira yuko ubu abaza kubibona baraza kugira ndazi baraza gufasha vraiment abarundi barafashanya kandi barakundana yego ikizere kiragaruse yuko abarundi dufashanya dufize umutima kandi bazofasha nzovyemera vraiment mbonye ikintu gihindutse kuri uyu muryango twaganiriye byose nibaza yuko ivyari bikenewe vyakozwe ivyo twashaka ko bumva mwavyumvise ivyo twashaka ko mubona mwabibonye twosezera tubabwira ati Imana ibarinde tuzosubira mugira mubahwe mwamana umugisha kandi mumandanye musenga Imana nishobora vyose.